Rasonyo banyak, Pak. Wak dak ado, anjing, Mbok. Oke, lamak salak lai kah? Ih, lamak salak ambo ah. Dih, lamak salak anjiang, bawa lewat buah anjiang baru kah? Dih, lamak lai ko. Yang bilo lah ka cadik yang. Di. Ha, simpan alun. Taragi yang siap dia buka. Buat ternak baru. Ayo, Kumoy! Lari, ambiak. Lari. Buek taranak baru. Ni nak ajak tingga, Pak. Kama? Wih, mandeh. Siang banyak. Iyo, situ tu. Itu ya lah. Lari, lari, kata. Lari. Layu ado siko ni nah. Lari. Ko linteh siko dia. Siko ah. Ketek ya. Kama pai ciliang dia tu? Ha. Tadi lah siko dia, Pak. Kancang lewat siko dia. Ketek dek nyo. Ketek dek nyo, Pak. Ayo, mangkileh dek nyo. Tapi yang main nyo. Dalam ko nyo mah. Eh, lamak sajo dah. Eh, lamak salah anjiang lai kah? Eh, buek anjiang baru, ndak taragih-taragih. Ketek eh, Pak. Deh, mandeh. Yang milu lah kacau. Tu kajaran tu, ha. Mendang-dendang salah anjiang. Padialah, padialah, padialah.